Love mo ba si mama? Abo. Paano love si mama? Paano love si mama? Abo to. Ah, ganyan. Kiss mo si mama. Daw. Kaden? Mama. Asa si Kaden? Uy, Mama. Mama. saan si Kaden? Mama. May nag-kiss sa akin. Mama. Sino yun? Mama. Kaden? Hug mo nga si mama. Oh, may nag-hug sa akin. Mama. Asa kayo si Kaden? Bibi. Tatas. Oh, andyan ka pala. Abo. Asa si Kaden? Kaden, kiss mo nga si mama kung nandyan ka. Ay! Uy! Uy! Ibang Kaden yung nag-kiss.